Siis, kohe tuleme need kaadrid üles, siis hakkame nii kohe ilma suuremat sissejuhatuseta pihta. Meil on täna ainult poolteist tundi aega. Ainult ma kasutan jutumärkides, sellepärast ma ei tea, mida me siin poolteist tundi teeme. Ma arvan, et ma saan räägitud kogu mõtte esimese kahe minutiga. Okei, okay, mitte nii, päris nii, aga okei. Okay. Ma ei ole varem selliseid veebiseminaare mitte kunagi teinud. Okei, okay, ma proovin korraks uuesti, viskas mingi errori mulle. Share dokument. Kas keegi minu blogi loeb ka, kes siin olevatest on? Ei loe või? Saima, sa ei loe mu blogi või? Piinlik lugu. Sul on siin raamat loetud ja veli. Suurepärane valik. Väga hea raamat on. Ise kirjutasin. Ta laeb ülesse. Ja nüüd hakkas midagi toimuma. Et kuna kõik mind ei tea, siis ma teen väikse sissejuhatusega enda kohta. Nii. Endas siis räägin, et mina olen, minu nimi on Henri Jakobson ja eelkõige olen ma isa. Mul on kolm last, kellest kaks tükki on kaksikud aastased natukene peale ja üks on kolm aastane. Ja kunagi kolm aastat tagasi pöörduti minu poole palvega, et äkki ma oleksin nõus hakkama sellist asja tegema nagu isa blogi. Ma ei tea isa olemisest mitte midagi. Ma ei ole mitte kunagi varem isa olnud, aga mõtlesin, et kui raske siis see ikka olla saab. Et eks see ongi huvitavam võib-olla siis inimestel lugeda minust, kui ma räägin kui täielik võhik, sest professionaali juttu ei viitsi keegi kuulata. Vähemalt siis, kui sa midagi õppida tahad. Kui sa tahad meelelahutust, siis sobib võhik väga hästi. Ja ma teingi siis sellise blogi nimega, mida Henri teeb. Ja tänaseks on see blogi toiminud kolm aastat, nagu ma ütlesin, natuke mõni nädal peale. Ja seda loeb keskmiselt iga nädal umbes paarkümmend tuhat inimest. Et see on, Eesti mõistis on päris edukas blogi. Et minust on suuremaid ja on palju väiksemaid. Mina jään siin kuskil ikka ülemisse otsa. Ja lisaks on mul ka teine blogi, sest ma ei tea, kas see kaamera näitab päris täpselt ära, aga mul on mõni kilo üle ka, mõni kümend. Ma olen nagu natuke ülekaaluline mees, kes kannab seljas teist ülekaalulist meest. Ehk siis mul on päris pikk tee ees ja mul on ka teine blogi nimega Akuhu Henri jäi. Ehk siis selle eesmärk peaks olema see, et ma peaks juppi aval ennast ära kaotama hakkama. Ja igapäeva tööks on mul see, et ma olen veebitoimetaja sellisel aadressil nagu www.homme.ee. Ehk siis see on homme on prantsuskeelne sõna nimega homme, ehk siis mees. Ehk siis on meeste portaal, kus ma igapäevaselt tegutsen ja püüan seda asja elus hoida. Ja teine asja, mis mulle leiva lauale paneb, on allengar.ee. Ehk siis ma aitan inimese suitsetamist maha jätta. Ja olen seda teinud juba aastast 2009 ja siia ma ei teen. Ja selline kiire sissejuhatus ise enda kohta. Ja kui rääkida seda interneti turvalisusest, siis mina olen postitanud oma laste pilte sellest hetkest, kui nad sündisid ja lugusid ja väikseid videoklippe. Ja alati, kui ma olen postitanud midagi, olen ma püstitanud endal küsimuse, et miks ma seda teen, mida inimene, kes seda loeb, mida saab mina sellest, et mis see põhjus on. Ja ma olen eile mõtlesin, et siis ja seal peab neli peamist põhjust ja esiteks on edemus. Et sa oled millegi üle, võibolla sul on elus midagi puudu, võibolla sa ei saa kodus piisalt tähelepanu, et sa vajad seda kusagilt välja poolt. Ja ma usun, et üks põhjus, miks mina postitan samamoodi edemus. Ja ma tunnen seda, et mulle sellest kiitusest, mis ma siit kodus saan, ei piisa. Et mul on vaja ka seda. Hääl jookseb kinni. Antke mulle kohe märku, kui midagi mingi jama on. Et siis ma üritan hetkeks hoo maha võtta ja rääkida edasi. Et üks põhjus, miks mina postitan, on siis edevus. Teine põhjus on uhkus. Uhkus selles mõttes, et ma olen oma laste ja oma pere üle hästi uhke.
et mul on iga kord , kui mu laps õpib kõndima või ütleb esimese sõna või sööb niimoodi , et terve köök ei ole üle ujutatud milleski , ma olen selle üle väga uhke ja ma tahan seda inimestega jagada . ja see on üks põhjus , miks ma postitan . Ma postitan põhimõtteliselt iga päev . ja teine ja kolmas põhjus on saavutus , et ma olen midagi saavutanud . see rohkem nii väga minu kohta ei käi , see käib võib-olla siis , kui inimene tegeleb oma tervise teemaga , et sa oled midagi saavutanud , oled mingi 10 kilomeetrit ära jooksnud ja sa tahaksid sellest inimestele rääkida . et siia läheb alla ka edevus , uhkus , aga ka saavutus . ja neljas peamine põhjus , miks mina postitan ja miks inimesed postitavad , on võimalused . nii , võimalused . ehk siis tegelikult selline postitamine loob võimalusi . sest kuidas inimesed , ütleme üks , mis iganes on sinu eesmärk . et kuidas inimesed teavad et seda , et sul on näiteks mingid oskused või mingid teadmised või sul on hästi ilus laps või hästi fotogeeniline laps . Neid inimesi avastatakse just siis , kui neid nähakse . ja aga väga suur tõenäosus on see , et neid ei näha , kui sa neid ei näita . ja mul on näiteks postitamine üldse viimase kolm aastat avanud hästi palju võimalusi . minu poole pöörduvad firmad selleks , et minuga koostööd teha . Mul on nõus isegi maksma raha selle eest , et mu laps mängiks kindla mänguasjaga . enamus selliseid võimalusi ma ei võta vastu sellepärast , et ma tahaksin siiski mingil määral ise kontrollida kogu seda blogi teemat , mis ma teen . aga siiski eksib sinna ka vahele väga mõnusaid võimalusi , mis mul ei oleks tõenäoliselt mitte kunagi tekkinud , kui ma ei oleks seda blogi kunagi alustanud . ehk siis neli peamist põhjust , miks postitatakse , on siis edevus , uhkus , saavutus ja võimalused . ja peamine asi , mida ma postitan , ei ole blogi . Blogi on mul ainult ühe korra nädalas . kes loobib blogi , teab seda , et ma ei koorma neid eriti postitustega üle , et ühe korra nädalas on siin tavaline , vahele tuleb mõni juurde . ja peamine asi , mida mina postitan , on pilt . ja pilti tuleb suhteliselt igapäevaselt . ja ma alati , kui ma mingi pilti postitan , siis ma ei tee seda lihtsalt sellepärast , et oleks midagi postitada , vaid kuna ma olen midagi üles ehitanud , siis ma hoian seda asja elus . aga pilti tehes ma pean alati olema teadlik selle pildi tagamaadest , et esimene küsimus , mis iseendalt ma alati võiksin küsida , on see , et kus on see pilt tehtud . sest sellega võib kaasneda alati , eriti kui sa interneti postitad , selliseid negatiivseid tulemusi , mida sa tegelikult võib-olla ei sooviks , näiteks peegeldused . ma ei tea , kas ma tohin seda praegu rääkida . jällegi , aga selge , mu naine on praegu teisest toast , ei saa mind keelata ka . aga näiteks mõni nädal tagasi oli mu lapse sünnipäev ja me riputasime alumise korrusele , kui ma ütlen meie , siis ma mõtlen , mu abikaasa riputas alumisele korrusele sellise suure bänneri , kus on mu vanema poja nimi ja niimoodi akna kohale ja siis läks oma telefoniga eemale ja tegi sellest pildi , et mulle saata , et ma pole , et saad mulle Facebooki saata . mida ta ei märganud , oli see , et ta oli just duši alt tulnud , toas tuli põles , väljas oli pime ja kõik see suur peegeldus jäi sinna klaasi peale . ja kui ta pildistas , siis oli mu paljas abikaasa , mis peegeldus aknast ja siis see bänner , mis sinna akna peale riputatud on . ja internetis võib leida väga palju selliseid videosid , kus inimene ei ole märganud seda , et tegelikult pinnad peegelduvad . ja kui ma oleksin esimese hurraaga , võib-olla ma poleks väga tähelepanu pööranud ja oleksin üles pannud , et homme mu lapse sünnipäev , oleks olnud tõesti üks väga suur viga , mida inimesed tihtipeale teevad ja pärast mitu aastat põevad . teiseks tuleb mõelda , mis pildil on taust . et mis sa sinna taustaks paned ja siin tuleb alati olla jällegi väga teadlik . sellepärast et sa ei taha olla ju see inimene , kes postitab kõikide teiste laste pilte ka . sest paljud vanemad on väga resoluutsed selles , et nemad ei soovi oma lapsi internetis näha . ja pole ka siis sinu asi postitada nendest lastest pilte . kui sa lähed laste jõulupeole , ära tee mingi grupi mingist pilti , ära pane seda ülesse . kui sa võid seda üles panna siis , kui sa oled täiesti teadlik , et ühelgi emal ega isal ei ole probleemi sellega . sest inimestel on väga tugevad põhimõtted sellel teemal . minul ei ole ,
aga väga paljudel inimestel on ja kas on põhjendatud või mitte, ma arvan, et jääb igaühe enda otsustada. Ja see ongi nende otsustada ja see peaks olema meie otsustada, kes me seda postitame. Kui see on tehtud kusagil avalikus kohas, näiteks kuskil poes või tänaval või kus iganes veel, siis on teine asi. Siis avalikes kohtades tuleb arvestada seda, et inimesed teevad pilte ja need võivad sinna sattuda. Ja sellepärast me avalikes kohtades minnes paneme ennast võib-olla natukene paremini riidesse. Ja kolmandaks koht, mis jääb ka see samamoodi taustaga sarnaselt, aga koht ka selles mõttes, et kui me pilti teeme, siis me ei tea kunagi tegelikult, kuhu see pilt välja võib jõuda. Kes on see, kes meid jälgib? Äkki on keegi, kes on meid pikemalt aega või jälginud ja ta soovib teada, kus kohas me elame, mis iganes põhjusel ja me ei tohiks selle seda öelda. Seega, kui sa teed pilti, siis näiteks ära tee oma maja välis ukse ees, kus on ka kirjased ala Tammsaare 68, et see ei ole hea mõte, kuidas pilti teha. Jätta see, isegi siis, kui sa ei tee saladus sellest, kus kandis sa elad, ära osuta sellel majal, kus kohas sa elad. Jätta see endal privaatseks, sest me ei tea kunagi, kes ja kuidas seda asja võib enda jaoks ära kasutada. Nii, tuleb mõelda, kes on pildil ja sellest ma juba mõne sõnaga rääkisin. Ongi see, et kui sa postitad pilte, kus on keegi teine veel, sa pead olema täiesti veendunud selles, et see inimene on nõus sellega. Sest ma olen paar korda selles orki läinud ja see on alati olnud selline ebameeldiv vestlus, et miks sa panid minu lapses pildi ülesse. Ja ma ei oska kielata, miks ma panin. Ma lihtsalt ei mõelnud selle peale. Ma pidasin seda justkui oma lapse mängukaaslaseks, aga tema seda niimoodi ei näinud ja on pilti olnud, mis ma olen pidanud maha võtma. Ja see ja jällegi sõtab nii talle halva tunde kui ka mulle halva tunde, sest mul on palju jälgijaid ja pildi, mis mina üles panen, jõuavad kümnete tuhandete inimesteni. Siis kui sa teed palju pildi, siis miks sa just selle pildi postitad? Ka see võiks olla läbi mõeldud. Et kui sa postitad lihtsalt postitamise pärast, jällegi inimesed unustavad ära seda, et kui sa pildi üles paned, siis sa ei pane seda ainult endale vaatamiseks, vaid sa paned seda kõikid lihtsalt vaatamiseks. Ja kui sa paned üles mingi suure kausta ja isegi süvene sellesse, mis nende piltide peal on jällegi olukord, kus sa võib-olla annad teistele inimestele materjali, mida sa ei peaks nüüd andma. Kas keegi teile minust mõne pildi üles on, mis võiks olla olemata? Õnneks ei ole. Õnneks olen mina alati see, kes pilt on mingi seltskondades teinud. Paksu mehena mulle ei meeldi piltide peale jääda, sest ja ma olen alati see, kes kaadri taha jääb. Et mul endal õnneks sellist halva kogemust ei ole olnud. Et järgmiselt, kuidas on inimene pildi näend? Jällegi see on hästi oluline. Sellepärast, et isegi siis, kui inimesed ei ole selle vastu, et sa teda pildistad, siis ma ei tea, see on Murphy seadus, et inimene pilgutab alati täpselt sellel hetkel, kui välk käib. Ja niivõrd palju jälle on neid olukordi, kus tekivad sellised pinged, kus sina näed hästi ilud välja ja sa ei tahaks seda pilti ära raisata, sa tahaksid teistele ka seda näidata. Aga see sõber või see ranna, kes su kõrval istub, näeb välja, nagu oleks ta 4 kuud joonud. Ja see on võib-olla jällegi selline olukord, et sa pead selle hea pildi kõrvale panema, et ära jaga sellist pilti või siis lõike see sõber see kuidagi välja. Ja viimane küsimus, mis ma küsin edasi, on see, mis emotsiooni see pilt edasi annab. Ja me jagame ju pilti mingil põhjusel, et see kas inimestel tekitaks sellise nagu heldimustunde või rõõmsatunde või mis iganes muu emotsiooni. Kui see on lihtsalt suvaline pilt suvalisest asjast, siis mis on see põhjus, miks sa seda üldse postitad? Miks, kas sa võiks sama hästi, kui ma ei tea, kukat sügada või ma ei tea, sääski püüda või mis iganes. Kui sa midagi postitad, siis see võiks olla mingil eesmärgil. Ja kui sa oled need punktid enda juures läbi mõelnud, siis ma ei mõtle seda igakord läbi, kui ma pilti postitan. Vaid see on automaatne, sul on mingi filter olemas, aga alati võiks olla ka mingi põhjus, miks sa selle pildi postitad, et mida sa üritad selle pildiga just inimestele edasi öelda. Nii, teiseks, kui me postitame videosid. Ja algi, miks me seda videot soovime jagada? Et see ei ole nüüd niivõrd selle privaatsusega seotud, vaid jällegi see, et ühel hetkel, kui sa lihtsalt postitad mingi videosid, mõtlemata, miks sa seda teed, siis ühel hetkel oled sa niivõrd palju materjali üles laadinud
ja sa jällegi ei tea , sul ei ole mitte mingit kontrolli selle üle , mida sa oled üles laadinud . ja sa võid tahtmatult jagada inimestele , kellele sa ei tahaks informatsiooni anda , enda kohta informatsiooni ja sa ei tea mitte kunagi , kuidas nad seda võivad ära kasutada . ka video puhul , nagu pildigi puhul , sa pead mõtlema , kes seal on , sest pildi puhul on see lihtsam , sest pildi puhul see on üks kaader . aga kui sa teed videot , kus me ütleme , mis on 20 sekundit , siis seal on hästi palju kaadreid . seal võib olla palju suurem tõenäosus , et keegi teine jääb veel peale või jääb peale midagi tahtmatut , mida sa ei taha , et inimesed näeksid . näiteks kui sa filmid need kodu , siis alguses , kui ma siia uude kohta kolisime , siis minu suur soov oli jagada inimestega , teha neile oma kodutuuri . kui ma sain aru , kui halb mõte see on , sellepärast kui sa käid kaameraga läbi iga toa , sa annad , sa ei tea jällegi , mul on mitu tuhat inimest , kes neid pilte , videosid vaatab . ma ei tea mitte kunagi , mis on nende kavatsused ja kui ma kõnnin selle korteri selle kaameraga läbi , ma võin anda neile põhimõtteliselt sama hästi ka korteri , ma ei tea , kaardi kätte . ma olen just tutvustanud neile , mis on mul igas toas , mis on see varandus , mis on see väärtus , kuhu nad peavad kõigepealt minema , mida välja vedada . see ei ole informatsioon , mida sa tegelikult sooviksid välja anda . nii . nii , kus see video tehtud on ? et ma soovitan ka alati seda mõelda , et kas on mõtet ennast igal pool ära tagida . et näiteks kui sa oled teinud endast video kuskil , ma ei tea , kaubamajas , siis miks sa tahaksid inimestele rääkida , et sa oled kaubamajas ? miks ei piisa sellest , et sa räägid lihtsalt , et sa oled kusagil poes ? sellepärast jällegi , kui sa kaardistad ära enda käigud , sa räägid neile täpselt , kus kohas sa käid , mis kell sa midagi teed . see ei ole informatsioon , mida sa tahaksid vabalt inimestele laiali jagada . ma pean ka silmas seda , et ära muutu paranoiliseks , et kõik tahavad seda infot sinu poole ära kasutada . aga hästi mõistlik oleks tegelikult , kui mõelda seda , et mõtle nagu mõtleks varas . kujuta lihtsalt ette seda , et kui varas näeks seda videot , kas tal oleks sellest kasu ? ja kui tal oleks sellest kasu , siis kas on mõtet seda üldse postitada ? ja kui sa vaatad selle video läbi , mis sa tahad postitada , siis vaatagi selle mõttega , et mis on seal see , mis on seal vajalik ja mis on seal ebavajalik . äkki kui sa kõnnidki , ma ei tea , räägid mingit lugu või näitad last kusagil mängimas . äkki sul jäi sinna taustale näiteks , ma ei tea , see , kuidas , kuhu su mees , ma ei tea , või naine garaaži võti peidab või mis iganes veel , et sul jäi peale kogu kodutehnika , mis võib-olla jällegi kolmandale isikule huvi pakkuv asi , aga mis on miski , mida sa ei tohiks või ega tahaks teiste inimestega jagada . ja jällegi see ka video postitamine on see , et kui sul lihtsalt kuiv video , miks sa seda üldse postitad , kui see ei anna inimestele mitte midagi juurde ega sulle ka mitte midagi juurde . miks sa seda teed ? ma olen sattunud jällegi mingi paarile kontole , kus on avalikud videod , kus inimene lihtsalt kõnnib , ma ei tea , mööda tänavaid ja filmib maju ja inimeste aknaid . ma ei tea , kas see on keelatud , et keegi filmiks minu maja välisseina , et seisaks tänava peal ühiskasutataval alal ja hoiaks kaamerat ja filmiks minu maja . ma ei tea , kas on keelatud seadusega , aga kui keegi sellist asja teeks , siis olenemata , kas see on keelatud või mitte , ma läheksin aegsid asjad minema . kuidas , ma ei tea . ma ei ole eriti vägivaldne inimene , aga eks ma naabrikoerana vahel laenaks või midagi taolist . nii . ja kui ma teen postitusi ehk siis blogipostitusi või panen mingeid emotsioone või kirjutan sinna kusagil Facebooki või Instagrami ülesse , siis mul peab alati teadlik olema sellest , et see jääb ülesse , et see tuleks läbi mõelda . sest ka mina olen sattunud kohutava teeninduse ohvriks või ma olen olnud olukorras , kus ma ei ole rõõmus ja minu emotsioon on hästi negatiivne . ma ei hakka siin näiteid tooma , aga ja minu üks hästi hea relv on see , et kui ma ei ole millegagi rahul ja ma tunnen , mulle tehakse ülekohut , mul on blogi ja läbi blogi on võimalus väga efektiivselt oma negatiivses meelestatuses edasi anda . aga ma ei tee seda . ma küll kirjutan võib-olla selle emotsionaalse blogi üles ära ja see tundub mulle niivõrd hea , et see paneb täpselt nagu rusikas silma auku , see paneb
selle inimese järgmine kord mõtlema , enne kui ta midagi taolist teeb . ja ma panen selle endale kuskile kausta , kus on mustandid ja ma ei avaldan mitte kunagi . sellepärast , et hetkest , kui ma maha rahunen , hetkest , kui ma hakkan , minu pea , minu aju hakkab tööle ja hakkab neid asju läbi mõtlema . sellest hetkest alates ma saan aru sellest , et tegelikult see on minu mingi mõistlik mõistus , mis seal seda hullust kirja pani , vaid see oli minu emotsioon ja inimesed ikka emotsioone ja aga kas neid on mõtet ka terve maailmaga jagada ? Ma ei ole selles päris kindel , sest on mitmeid blogijaid jälle ka selliseid , kes teevad neid emotsionaalseid blogisid ja nende emotsionaalsete selliste natukene hüsteeriliste blogidega , mis postitustega saab endale väga palju jälgijaid , sest inimestele meeldib selline tsirkus ja leib . aga tuleb mõelda ka selle peale , et see jääbki üles , et kas on kuvand , mida sa tahad iseendast . ja kui ma teen postituse , siis ma pean olema alati hästi teadlik , et mõtlema sellest , et millest ma kirjutan , et kas kõik need detailid on vajalikud , mis ma sinna kirja panen . sest kui keegi on minu blogi lugenud , kes ei ole lugenud , siis soovitan lugeda , väga hea lugemine . jah , et ja kui sa lihtsalt midagi postitad , siis hästi palju on selliseid blogijaid jällegi , kes kannavad kandikul ette igat enda sammu , mida nad päevas teevad . miks on kellelgi huvitav , miks selliseid asju loetakse ? inimeste maitsed on erinevad , aga kui keegi on minu blogi lugenud , siis te teate seda , et mina selliseid asju ei tee . mina tavaliselt kannan edasi mingit olukorda või mingi sündmust või mingit emotsiooni , mis mul mingist hetkest tekkis . ehk siis ma ei anna mitte midagi meie privaatsest elust edasi , vaid ma annan edasi mingi hetke , mingi momendi , mis sellel hetkel juhtus ja ma lihtsalt kirjutan blogipostituse ümber selle olukorra . et ma võin võtta midagi ajaloost sinna juurde või mingeid ootusi tulevikust , aga ma ei anna edasi sellest , et eile kell 3 me käisime , ma ei tea , terve perega linnas ja välisukse lahti . et aga on selliseid blogisid , kes selliseid asju kirjutavad ja ütlevad ja kirjutavad juurde ka selliseid jutte , et neid ei huvita , kui vargad tulevad , neil nagu midagi varastada ei ole . küll vargad leiavad midagi , mida võtta . siis järgmiseks , et kui ma räägin teistest inimestest , kuidas see konkreetne inimene sellest suhtuda võib . et hästi libe tee on see , et kui sa räägid millestki või kellestki , kes ise sellesse blogipostitusest kaasa rääkida ei saa . see on ühepoolne jutt , mida sa sellest inimesest räägid ja see on tihtipeale seotud ka jälle nende emotsionaalsete postitustega . et kui te näete , kus kedagi kusagil materdatakse , siis te kunagi ei küsita ju sellist , aga avada nüüd siin oma arvamus ka juures . lihtsalt sa oled mingi oma lugejatel teise inimese kohta mingi arvamuse kujundanud , aga see ei ole õige arvamus . sellepärast näiteks ka mina väldin hästi blogis selliseid teemasid , mis on lihtsalt minu arvamus , sest ma ei ole ekspert põhimõtteliselt mitte millegi muu alal . ma oskan ainult inimestele aidata suitsetamist maha jätta . aga sellest ma ei viitsi eriti oma blogis rääkida . aga ma ei räägi teemadel nagu , ma ei tea , vaktsineerimine . sest ma ei tea seda , kas vaktsineerimine on hea asi või halb asi ja pole minu asi öelda ka , sest on suur hulk inimesi Eestis , kes usuvad , kes kuulavad mind ja peavad mind mingil teatud määral justkui mingi arvamusliidriks . ja sellepärast ma ei annagi sellistel olulistel teemadel oma arvamust , sest see ei pruugi olla õige , see on lihtsalt minu arvamus mingil teemal , mis ei ole üldse oluline . oluline on tõde , aga mis see tõde on , seda ei tea mina , ei tea võib-olla enamus inimesi . seega ma lasen selliseid otsuseid neil ise ära teha . ja ma ei räägi ka mingi gei abieludest , sest jällegi see on täiesti iga inimese üleskasvamise või kasvatuse küsimus või millesse tema usub ja see ei ole ka üldse oluline . ja see on lihtsalt see , et kui ma tunnen , et mul mingi väike vastutus on blogijana , et ma ei oleks , ma viskaks oma ideid sinna ülesse lihtsalt sellepärast , et inimesed võivad võtta neid justkui tõena , aga see ei pruugi olla tõsi , see on minu tõsi . aga see ei pea teise inimese tõsi olema . ja kui ma viskan millegi üle nalja , siis see , kellele naerdakse enam , et olen mina ise ja see on hästi oluline jälle , sest hea inimene , kes suudab , ma ei tea , nalja teha , peab suutma naerda ka iseenda üle . ja ma usun , et see on üks hästi oluline punkt . sest
olen sattunud blogide peale, kus irvitatakse või liigutakse millegi teise üle või kellegi tegi mingi postituse või keegi võtsi julguse kokku ja lõpuks pani enda, ma ei tea, laulu video interneti üles ja see ei ole väga hea. Ja siis võetakse seda ette ja liigutakse seda kallal ja see ei ole hea blogimine, see ei ole üldse hea inimene, kes sellist asja teeb. Sest kriitiline või igaüks olla. Aga tee konstruktiivse kriitikat või aimu õpetada, kuidas ta paremini teeks, see on teine asi. Seega minu blogi ei olegi nagu selline praktiline blogi. Minu blogi on miski, mis on selline lihtsalt nagu meelelahutus, ajaviite lugemine. Et te saate osa meie perekonna tegemistest, meie perekonna mõtetest, aga samas ma ei räägi teemadel, mis on näiteks adab meie privaatsust välja. Et ma ei räägi teile, mis on probleemid mu abikaasa töö juures näiteks. Või ma ütlen, et see probleem on, ma lihtsalt ei näita. Või mis on diagnoos, mis arsti juures pandi või kes on meie naabrid. Et ma hoian seda infot sellisena, mida ma välja annan, et see on miski, mis on minu hallata, mis ei ole miski, mida saaks kurvalt ära kasutada. Nii vaata korraks siin. Et kas ma olen valmis, et lapsed aastat pärast süüdistab mind nende lapsepõlve rikkumises kavatsustele. Ma olen selle peal mõelnud, et kas nad võiksid ühel hetkel saada kurjaks mu peale, et ma meie elu niimoodi interneti üles panen. Aga ma mõtlesin selle peale ja ma ei näe, et ma paneks meie elu üles. Et ma hoian jällegi seda joont, et küll ühe poolt ma küll jagan meie tegevusi ja teisi poolt ma jagan mitte midagi. Et ei tea, mis ma näiteks täna tegin või mis ma homme teen või mis ma eile tegin. Te ei tea, te näete seda vinti, et ma olin eile lapsega kelguga kusagil. Ja te ei tea mitte midagi rohkem, kui see lihtsalt on. Ja ma arvan, et see ei ole selline info, mis rikuks lapse põlve. Kui ta ühel hetkel muutub selliseks, et selline jagamine muutub talle piinlikuks, siis loomulikult ma jaga seda asja. Seda. Ja ma arvestan sellega, aga seni, kui talle seda kindlat veendamust, varmust välja kuulnud ei ole, siis ma üritan käituda nagu vastutus sundlik lapsevanem. Et ma hoian seda kindlalt kontrolli all, sest mul on endal ka olemas ikka mingid eeskujud. Ma olen, noh, mitte Eestist, aga välismaalt, kes kuidas blogi peavad ja ma näen sellised asju, et kes jagab midagi privaatset ja kes jagab sellist, et lihtsalt nagu meelelahutuslikku ja ma olen hoidnud seda sellisena, et see on selline lihtsalt üldine meelelahutuslik lugemine. Jah, rääkida kõige sinna, kui andmata ja ma olen täitsa nõus. Ja ma arvan, et väga oluline ongi see, et mitte anda hinnanguid, sellepärast, et mul on palju jälgijaid. Ja jällegi, kui ma olen mingi hinnangu, siis ma jällegi panen inimestele pähe selle, et nii ongi. Ja nii mõnigi inimene võib oma tõeks pidama seda hinnangud ümber mõelda lihtsalt sellepärast, et on nüüd suur hulk inimesi, kes ütleb, et niimoodi ei ole. Et tema on ainukene, kes vaata teisele poole hoolimalt sellest, et võib-olla tema oli ainukene, kelle lõigus oli. Nii. Ja on kindlad asjad, mida ei tohiks interneti panna. Nüüd ma näitaksin teile siis pilte, mida ma ei tohi, mida naine mul keelad interneti panna. Ei, ma ei näita teile. Nii, aga mis on need kindlad asjad? Täna on üldse selline, seda selles mõttes halva siis see, et ma ei saa teile mitte mingid näiteid näidata, et neid negatiivsed asju. Et kui ma neid näitaks, siis ma elimineeriks kõik kogu oma senilistatud töö. Et mida ma ei pane interneti, on negatiivsed emotsioonid, kui lapsed ei tunne tuge. Ma pean seda silmas, et eks lapsed ikka nutavad. Mõned rohkem, mõned vähem, aga kõik on nutavad ja ma arvan, et nutvast lapsest pilti üles panna ei ole probleem. Probleem on see, kui sa jätate üksinda, kui sa paned lihtsalt nutva lapse pildi ja samas sa ei ümbritse seda armastusega, sa ei ümbritse seda hoolivusega, et see pilt muutaks mingi täitsa uue sellise nagu tooni endale juurde. Sest kui see on laps üles, kes keda sa kaisutad, kes on õnnetu, on see armas pilt, mida jagada. Sa näita, sa annab võibolla ka teistele inimestele sellise hea positiivse tunde, et see laps on kaitsud, hoitud ja hoolimata sellest, et ta aega õnnetu on. Aga kui sa paned lihtsalt sinna nutva lapse pildi, kelle sa eemalt pildistasid, see ei ole hea pilt. See ei ole mitte kuidagi nagu positiivne emotsioon. Lihtsalt see on üks eemalt vaadates, kui see väike laps nutab.
miks ei saaks üldse postitada , sest eile ma üritasin teha näiteks väljas pilte ja minu noorem poeg , keda ma blogis vennaseks kutsun , on seda tüüpi vend , kes ei lase mul mitte ühtegi pilti teha , sellepärast et teda hullult huvitab kaamera . fotokaamera on see , mida ta tahab enda käes hoida . ja nii kui ma kaamera välja võtan , hakkab ta mind taga ajama ja terve see aeg , kui ta mind taga ajab , ta nutab . ja nii kui ta kaamera kätte saab , see nutt lõpeb . ehk siis ma ei saa temast peaaegu mitte ühtegi normaalset pilti viimasel ajal , ta kõik pildid , mis ma temast teen , ta nutab . ja ma ei saa neid kasutada ja ma ei saa kasutada suuremalt jaolt enam oma kaamerat . vaid ma pean enamus pilti telefoniga tegema . nii , provokatiivsed pooside alastus on jah , jällegi see on vist ilmselge . provokatiivsed poosid , sest lapsed teevad ikka , on võib-olla erinevaid poosid , kui ta tagumik püsti lihtsalt või lihtsalt neljakäpukil ja see , et meie niimoodi räpased ei mõtle , see ei tähenda seda , et teised ei mõtle . et eks pikka aega tulevad jälle pinnale need mehed . ma ei ole kunagi kuulnud , et mõni naine annab laps sportomaks , aga millegipärast nad on alati mehed . et need mehed , kes kodus enda laps sportomavad , need pildid on kusagilt saadud , need erutavad sellised provokatiivsed poosid ja kui lapsed on kuskil kuidagi alasti . see alastus on mingi asi , mida me ka täiesti tõsiselt võtame , et mina võib-olla isegi mitte nii tõsiselt kui mu abikaasa . et kui laps , tema on lihtsalt selline , kui laps isegi ujumis riietes , et seda pilti me püüame mitte üles panna . kui ta on selline , ütleme jällegi , kui ta on täiesti süütu pilt , kui ma ise üritan mõelda nii nagu mõtleks Pervo . ma oskan mõelda vahepeal nii nagu ma tahan mõelda , et kui ma kahtlen , siis ma üles ei pane , kui ma ei kahtle ja kui mu abikaasa ütleb , et see on täitsa okei , siis ma panen selle ülesse . sest mina seda varem ei teadnud näiteks , aga mu abikaasa ütles seda , et väga paljud , ma ei tea , kui paljud , aga näiteks tihtipeale võetakse niimoodi , kui on üles minnud laps , kes on niimoodi poolpaljas aluspükste peal . et mis see lapsega tehakse , on see , et need pervod võtavad selle pildi ette , kaotavad ära selle pesu või selle mähkmed , asendavad need mingi retuseeritakse pildi ümber , asendavad selle mähkme osa , ma ei tea , mõne teise suguelunditega ja ongi tal , sinu lapsest pilt , kes on selle pildi täiesti alasti ja see pilt hakkab ringlema , seda pilti hakatakse siis omavahel jagama . ja ühel hetkel võibki see sulle ringi tagasi jõuda ja seal sa näedki , et mingi perv ongi sinu lapsest teinud sellise palja pildi ja 40 meest erutab kodus sellise pildi peale . seega tuleks alati olla hästi ettevaatlik ja mõelda alasti piltide peale , et kas need on mõtet jagada . et kui sa kahtled , siis pigem mitte . ja mida me jälle täpselt koduseid andmeid , see ei ole mingi selline suur saladus , mida ma hoian , aga ma siiski ütlen meie kodu aadressi , ma ütlen meie maja numbrit . et see ei ole info , mis oleks kellelegi oluline . Need , kellel on vaja meid kodust üles leida , need meid kodust üles leiavad . ja ka isiklikku infot . tihtipeale noored emad lähevad hästi hoogu , kui nad avastavad seda , et nad on just rasedaks jäänud . käivad seal ultrahelis ära , lasevad sellest lapsest beebist pildi ära teha ja panevad suure hooga need pildid ka interneti ülesse . ja mida nad tihe , et üleval nurgas on olemas kogu selle ema info , alates oma nende nimest , elukohast , mis seal veel on , isikukood ja kõik see privaatne info , mis on jällegi see , mida sa pigem ei sooviks jagada . et alati kõik need täpsed on isiklik info . ole teadlik sellest , et see info ei ole vajalik mitte kellelegi teisele kui sellele , kelle sa ise seda jagad . ja kui sa jagad seda tahtmatult , siis see võib jõuda valedesse kätesse . ja ära jaga infot , mis pole sinu jagada . ehk siis , kui keegi on sulle midagi rääkinud ja kui keegi on sulle midagi usaldanud , et see võib-olla ei käigi niivõrd väga täiskasvanute kohta , aga näiteks noored teismelised võib-olla selleks , et feimi juurde saada , võivad ära kasutada kellegi usaldust ja panna seda asja sinna üle , neid asju , mis neil on usaldatud ülesse . ja see ei ole jällegi hea asi , mida teha . või kui on näiteks
ma ei mõtle , mis ma selle all täpsemalt mõtlesin . ära siin väga . no igal juhul jällegi , kui sa kahtled , kui sul on mingi info käes ja kas sa kahtled , kas seda üles panna või mitte , siis tõenäoliselt sa ei peaks seda üles panema . ja siis ja see on hea filter iga asja puhul , et kui sa kahtled selles , siis ära pane seda ülesse . ja kindla ei juurde siia , mis me veel ka mõtlesime , on see igasugune tag imine . internetis tag imine ja kui sa paned mingi pildi ülesse ja siin ja või keegi paneb sinust mingi pildi ülesse , ära lase ennast tag ida . jällegi siis kaob sul täielikult kontrolli ära see , et kuhu sinu pilt levib , kes seda pilti näeb , kuhu sa välja võid jõuda . kui sa tahad , üldse piltile tuleks alati läbi mõelda see , et kuhu sa tahad , et see jõuaks . kui sinu eesmärk ongi see , et see jõuaks miljonite või tuhandete või sada , kümne tuhandete inimesteni , siis sa pead , teedki selle pildi sellest lähtuvalt . kui sa soovid , et ei sa päris seda ei sooviks , et kõik inimesed seda näeksid , siis ära seda pilti internetti pane . saada see neile , ma ei tea , emailiga või ma ei tea , Facebookis seal vestlusena . sest kui sa paned üles pildi , mida sa soovid , et mõni inimene näeks , siis tõenäoliselt ta näeb seda . ühe varem või hiljem ta näeb seda ja kui ta näeb seda , siis pole ka sul midagi öelda , et sa ise panid selle sinna ülesse . nii ja kuidas on hea , Kait , kuidas ma olen tunnetanud üldse seda , et mu lapsed ei saaks mu peale kunagi pahaseks , et mis on see hea kaitse ka nende negatiivsete emotsioonide eest , sest blogindusega käib tihtipeale see kaasas , et on hästi palju seda kriitikat . terve , ma ei tea , portaalid on üles ehitatud selle peale , et anonüümselt saab rääkida inimestest , ma ei tea , positiivset , negatiivset , kõik , mis selle kaasas käib  mina enda kohta õnneks väga palju negatiivset tagasisidet saanud ei ole ja kas see nii ka jääb , noh , see ei olegi niivõrd oluline . Oluline lihtsalt see , kuidas ennast kaitsta . ja üks hea kaitse on huumor , sest kui sa räägid asju läbi huumori , siis on see , et sa justkui teed nalja , sa küll ei tee nalja , aga sa hoiad seal sellise kerge kaitsekihi endal peal ja need negatiivsed asjad ei tule niivõrd läbi , kui sa räägid midagi isiklikku , sa justkui paljastad ennast inimeste ees , keda sa absoluutselt ei tunne . kas see on ikka õige mõte ? sest on jällegi blogisid , mis avaldavad oma sügavamaid hirme , sügavamaid mõtteid . siis miks ei peaks keegi neid ära kasutama , kellele sa ebasümpaatne oled ? sest see inimene tõenäoliselt kasutab seda ära ja naeruvääristab neid . mitmeid videoid , mitu blogi on ka sellist , kus räägitakse oma lapsest , kes on puudega . jällegi räägitakse niivõrd detailselt ära , räägitakse , kui haavatav või õrn tema emotsionaalne tasakaal on . inimesed kasutavad seda ära , nad hakkavad seda naeruvääristama , nad hakkavad siin taga rääkima , et alati pole mina võib-olla õige mees , kes ütleb , aga ma arvan lihtsalt seda , et kui on isiklik informatsioon , kui see on miski , mida sina tahad ise kontrollida , mida tahad sina hallata , sa ei peaks seda inimesele välja andma . ja kõik minu pildid , mis ma olen üles pannud , ongi sellised , et mul on hea meel , kui need jõuavad paljude inimesteni . mul ei ole ühtegi sellist pilti üles pannud , mida ma loodan , et keegi ei näe . kui need oleks sellised , siis ma neid üles ei paneks . mul on terve arvuti ja kõvakettad täis  pilte , mida ma ei saa mitte kellegi teise näidata . võib-olla alles siis , kui lapsed abielluvad , et ma saan pulmas siis neid natuke peenistada . nii . ja kui rääkides blogidest , siis blogimisest , siis hea kaitse on ka see , et sa ei rulli oma elu inimestes lahti , üks asi on näiteks jällegi selline nagu need tervisejooksud . et kui sa oled ette võtnud sellise eesmärgi , et nii , nüüd ma hakkan nüüd iga päev jooksma ja kasutad selle jaoks näiteks mingit Endomondot või mingi Runkeeper või mis iganes need aplikatsioonid on . et sa kasutad neid selleks , et jagada oma marsruute , oma jookse . siis tuleb olla ka täiesti teadlik nendes ohtudes , mis sellega kaasneb . sest sellepärast , et nende jagamise tagajärjel saavad inimesed täpselt ju teada seda , et kus kohas olid sa täpselt meetri pealt , kella pealt , kus kohas sa oled ja kui inimene soovib ,
sulle midagi halba , siis sa oled jällegi talle ise selle marsruudi ette kirjutanud . ta teab täpselt , kus kohas homme sa täpselt sellel kellaajal oled . selleks ei midagi teha . ta teab täpselt , kunas uuesti koju jõuad . ja paljud panevad näiteks ka neid enda mondusid tööle täpselt oma välisukse ees . nii , nii ma jõudsin välja , panen selle käima ja nüüd ma hakkan jooksma . olen ka ise olnud sellises asjas süüdi . ja ühel hetkel , kui ma läbi hammustasin , et kui jabur see on , et ma sellist asja teen , ei ole ma seda rohkem enam teinud . ja ma arvan lihtsalt seda , et kui mida jagada , siis tuleks olla avatud , et see , et sa nüüd hoiad kõik endale , et sa oma kõik ära blokeerid . see ei ole minu tüüpi elamine , ma olen selline avatud inimene . mulle meeldib suhelda , mulle meeldivad inimesed , aga ma olen ka skeptiline , ma pean olema tark selles mõttes , et ma pean olema valmis selleks , et on võib-olla inimesi , kes soovib ära kasutada seda info , mida ma välja annan . seega ma pean olema täiesti alati hästi teadlik sellest , mida ma välja annan . ja kui see on isiklik tüüpi infot , siis ma üritan läbi hekseldada enda peas , et kui palju ma sellest välja annan niimoodi , et see mul oleks ikkagi selline hajus , et see ei oleks selline konkreetne info minu tegemiste , minu käikude , minu laste mingi , ma ei tea , harjumuste kohta , vaid see oleks lihtsalt see , et täna tegin kõik koos pastat . see ei anna sulle mitte , see ei anna lugejale küll mitte mingisugust informatsiooni , aga see võib anda talle väga eheda emotsiooni , see võib anda talle häid pilte sellest olukorrast , aga samas ta ei saa ka mitte midagi sinna juurde . ta teab ainult seda , et me tegime kunagi mingil hetkel pastat ja see maitses meile . super . nii . kuule , see tähendab seda , et ongi mul sellega kõik , et ma lootsin , et ma saan 10 minutit ära täidetud , aga näed , me saime hoopis 3 tundi täis . nii , aga tundub , et on kõik . aitäh teile !